Eamate eyemo korwa ase ensemo ya Bugeka ase ebunge ya Kitutu Chache South abwo ase mogaka Zebedeo Achachi nigo baboririe omore nokomoyo omuya gose baria bare nomoyo omuya Abasamaria abaya babakonye korusia omobere bw'omwana obo oyio obereire ase nyagitari ase egeka ki'emetienyi ikomi goikera bono. Bili eyio ere ye chishilingi chimilion ibere chinigota isano na ibere nigo yabeire egurube enene gose omozigo omonene ase bare abwo ase bakoboria buna omosoki oito Dipon Asanya agotomanyia. Eamate naboigo abasani bo enka y'omogaka Zebedeo Achachi korwa ase ekenyoro kiabo gekanyonsia egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Chache South. Bagendererete korera ase okonyora obokonyi, maega y'omwana bw'enka eyio egosira omwaka oeta omotienyi o gatano. Chingaki bono aberire ase enkendu goetania emetienyi ikomi. Amarieta aa nkorokwa Rachel Nyanchama, omogaka akorokwa Zebedea Achachi. Gaki nigo ngosaba obokonyi, omwana oyio akarwara akaererwa chinguru, bagateba embeo yamwereire omoika. akabekwa ICU. Ekero abekwa ICU, akabera nomoika goika emitienyi saba mpaka ogosira kwaye. Nonya nabo, eamate eyio nigo emenyerete obogima obokong'u nonya nase okonyora endagera. Ee, nabo omenyete nobotaka ne chiamate chikonya gonkonya, onde oche onkonye obosie, onde oche onkonya kende, Timenyeti na morembe nonya okorara tindi korara abande bakondorera amabera bacha bambutese banya kong'oa oboremu ase eng'encho bono gaki otaratindeka mwana ogo bono nabo okonya koinyora kwarora ng'a naende gaki naki rende ngokora nkoraminyoka naende ndarora gose onde nankonye bokonyi bonde nyore omobere oyo gaki nachandekire. Tokabora iga iga obororo, nore nobokonyi, onde taiyo okomokonya, onde orache amokonye nonye nakabasi na egetisi, ogerete omanya koragera. Bono nabo tomenyete na obogima obokong'u. Oroche monto takobua gosoa nyomba mwaye arare, na omwana okaraine mochore. Abanyakenyoro bono nigo bagendererete korua ekerero kiabo gochia ase Abasamaria bare nomoyo bw'ogwancha naboigo eserekari. Erio gokonya eamate eye iga konyora omwana obo korwa ase enkendu banyare komoenia erinde nario baramenye nomorembe. Omwana oyo twatemire, se twachire goeta nonye ensemo konya koboria nonye onde atokonye, bokonyi bonde. Oroche korwa bono mpaka omotienyi o gatano ngokora are omwaka. Togosaba abarai baito, obokong'u tobwate igaa nobokong'u, nigo bore obororo mono ase eng'encho omwana oyo buna arenge omoremafu, omenye nyagitari, agasete nyagitari, oberire mochari mpaka amatuko aya onsi, gaki tokobasaba, ntobwati nchera ende. Gaki togosaba, Omoisimigwa oito simba arati, gose onde bwensi pi oranyare gotoika ang'e, gaki torambore okoboko motokonye, nore nkende gaki omobere oyio ochiche orume ochore. Ase omokia obo bw'eamate kobabwatesia nigo basangereretie chilifu ikomi, ekio bono getarareta amatunda goika bono. Nabo twateemete rende ase ekenyoro rende intwe twamanyete ng'a omwana buna arwarete bagateba buna are omoremafu ne eserekari ekogaramia ekenyoro giaito kegateema rende togachanga elifu kumi. Echire rende chigochia kogorwa esanduku rende na kende intwe twamanyete omobere mbosa tokoegwa, togatema rende togoika bosongo, tokanyora omobere bagototebia omwana oyo abwate 2.7 million, tokabwata bono echiribu echi ikomi tokagora esanduku, esanduku nabo egachire nonye chianga chiechire twanyorete akabesa gake ka omochango ntogorete nabo nchigachete nyomba. Nonya nabo ogosangana mama omwabo nigo agoteba ng'a omwana oyo iga nigo aiboretwe noborema. Ase erieta Zipora mora oyio osira kabwate emiaka ikomi nemo. Nigo babete bakomwechanera buna enchera eyemo y'ogotooria obogima bwaye. Nimbwate omochando esida omwana nabwate omoremafu orwarete, akaba okorwara nkomwetanania chinyagitari goika ogosira kwaye. Chingaki bono babeire bakogesa ase amatuko amange. Gaki epiri eye nchandete tindi korara ngosinywa gaki 2.7 million gaki ninyare naki ndarusie. Oripoti ri'egetaseni kiao namba eyemo kia Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Bogeka-Nyusia D, egotoka ime y'ewodi ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South, eritiriane nkorokwa Dipon Asanya.